Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báin, aijja yó bicí zoruri hóbor loi alok alok zagar házir ói giyí. Onorá só foila cúruttún Indiyar mazé razdánir mazé haillar hóbor tái onoráre hoiyí de. Indiyar razdánir mazé car blast ónor zoriya manúic ókkol beca beci mara giyé. Car blast óiye de Indiyar razdán New Delhir mazé. Onorá só aijjar hóboror mazé Pakistánor razdán Islamabador mazé yó báin suicide attack óiye. Suicide attack íba hondilla óiye hoilé uggúa manúic illa gaar mazé bum bañdí aiyóre illa Islamabador, Pakistánor razdán Islamabador éçe ekkán court asé. Court hoilé onorá sinó, judge loi bisar tisar goré de illa court eri. E courtor bútore plan accíl de bóle e suicide attack íba courtor bútore goríbolla. Kintu courtor baáre suicide attack íba óiye, report mutabek 12 zon lóti manúic mara giyé, 19 zonor foijjonto manúic gáil óiye. Ekku attack íbar mazé, suicide attack or mazé. Suicide attack goijjé de hondilla gorí, gaar mazé bum bañdí aiyóre manúic íba só, bum só illa manúicor thalor mazé aiyóre nize só fúçiyóre suicide attack goijjé. Íbar zoriya hoçé Pakistánor razdán bái. Indiyar razdánor mazé ói baade 24 góntar bútore Pakistánor razdánor mazé bái illa mamela ón mani halot Indiyar de Pakistánor mazé ki soler hoi no fari bái. Toi báin arekkán bicí ocántir hóbor báin, onorá reportor mazé ziyán dekóra, report ziyán aiccé yíanor mazé báin onorá ziyán illa jaház dekór yían óilde cargo jaház, military cargo jaház Turkir. Ei jaházsan báin endilla Azerbaijánottún illa Turkir mazé aiyér de military jaház. Ei jaház yían báin asim bisim mazé crash ói giyé báin, crash ói giyé de Azerbaijánottú aiyér de Turkir military jaház ziyán loire hátiyar ókkol transport goré. Mane ekkán arekkán decor mazé hátiyar ókkol añça de endilla ekkán Turkir transport goré de jaház Azerbaijánottún Turkir mazé wapes aiyér de endilla jaház ekkán báin crash ói giyé. Ei onorá ziyán dekór. Buijjó né, endilla jaház óit fare, yían óit fare, óit fare, endilla óit fare. Tobe crash ónor zoriya ehón research operation cúru óiye, crash óiye de manúic ókkol keén óiye, keén óiye, endilla operation gorér, ar ín kiyólla óiye, yíanottú ar onorá agottú crash óiye de, mane plane háwar uore crash ói baade zobinor mazé forer goi de endilla video onorá só. Toi báin, onorá Gazar bade hóbor ziín asé, íinoré hoiyúm báin. Foila cúruttu onoráre hoiyúm de, Israilottu aijja giyé de 24 góntar bútore hámla gorónor zoriya tin zon lóti manúic mara giyé, ekzon manúic gáil óiye. Ceasefire gorí baade báin aijja Israilottu hámla gorónor zoriya hozon, tin zon manúic mara giyé, ekzon manúic gáil óiye báin. Ceasefire óiye de aijja ful ek mac óiye. Ceasefire óiye de aijja ful ek mac óiye. Ek macor bútore, e ceasefire óiye de ek mac ói baade ek macor bútore Israilor hámlar zoriya, ceasefire gorí baade hámla goijjé de íin ek mac. Israilor hámlar zoriya illa 245 zon manúic mara giyé ek macor bútore, illa total manúic 623 zon lóti manúic gáil óiye. Ceasefire gorí baade báin. Toi báin, Israilottu yar age ziín hámla goijjé, ek macor bútore Israile hámla goijjé íin, ceasefire gorí baade. Kintu báin, Israilor endilla ziín hámla goijjé de accíl yar age, ér bútore beca beci manúic ókkol, onorá hoi faro, gór duar ókkol bángonor zoriya dhoóñr dhoóñr hámla goijjé. Illa góror tole illa ki ói giyé, manúic ókkol tái giyé goi asé, illa mori giyé de. Illa manúic bóle, manúic ek macor bútore 529 zon lac eri, mane ódde 529 lóti lacoré recover goijjé. 529 lacoré recover goijjé, mane mora lac, illa ziín ki uore cíl, illa kuthá báñga ókkol, illa it ókkol fori táikkil, zafai táikkil dun mora. Toi itarare illa recover goijjé de 529 zon lóti asé hoiyóre report or mazé hoiyé báin. Kintu Israile onorá só ceasefire gorí baade aijja hámla goijjé 24 zonor bútore tin zon manúic mari félaiye, yar baade total ek macor bútore ceasefire ibar mazé 245 zon manúic Israile mari félaiye, illa 623 zon lóti manúic gáil goijjé macor bútore. Toi báin, areggwá video deháiyum, Israilottu 29 lóti lac, mora lac, illa Israile Folostinor át mazé gosái diba. Onorá ze video dekóra, ibar mazé onorá ziín dekór iín eriya, hozon 29 zon Israile illa Folostin maincór át mazé diyé, ziínoré báin manúic zon 29 zon diyé, tará báin sinno no ói niki báin. Tarár gar hát ókkol, buijjó né, hoilla gíla, guruda, anguruda, endilla ki ókkol, endilla organ ókkol, bout alok alok ar organ ókkol, sira sira part ókkol tuwai no faribá. Israile tarár part ókkol, iín kimoti part ókkol ziín asé gar, iínoré mari félai bade tará ziín kintu kúni mara báin. Ítara gar part ziín gom gom part ókkol asé báin, ziín besile dam faibo, tiañ faibo, éilla gar part ókkol ziín asé báin Folostinor manúic ókkolóttu loi félaibo. Ehón zettó manúic un der báin Israile Folostinor manúicor átot tará sinno no fare, ibá haró fua, haró baf, har baf, har fua, har zur fua, har maya ma. Ín kessú no fare báin, kiyólla Israile sáf gorí íntu ki gorí félaiye báin, asól jinis ókkol ziín sur gorí félaiye, ar tará cókol tokol sáf gorí bodoli gorí Israile hondilla gorí zulum gorí mari félaiye hon hobo. Toi báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor báin Lebnanor babote, zibá Naim Kasim asé na, report ot mazé dekór bóli Hizbullah group or ehón security bóli commander, mane Hizbullah group or main ehón fondon óilde ibá. Zibá Hasan Nasrullah accíl ibár zagar mazé ehón Naim Kasim ibá Hizbullah group or zimmadar. Toi báin, Israel ar Amerika ar hé endilla Lebnanor zun ki ókkol asé, endilla force ókkol asé, officially force ókkol asé, tará tiní kúni miliyóre báin Hizbullah group zibá asé, ibáre hátiyar félai di félaibolla bóli óre, disarm goríbolla bóli, tará kúci hátiyar no félai dóile bola zuriyóre taráre hamla gorí mari félai fare, dóri fare, zeéne fare en báin Hizbullah group ore hátiyar félaibolla bóli beca beci kucíc ókkol gorér báin. Hás gorí óre Lebnanor zin force ókkol asé, Lebnanor force, officially zin government or force ókkol asé, taráre beca beci tiañ foicá ókkol modot gorér. Hatta ke tiañ foicá Amerikaye modot gorér de gorér, Hizbullah group ore disarm goríbolla bóli óre. Yá baade báin zin Israelor torfóttu hamla beca beci dhoóñr dhoóñr ókkol gorér Lebnanor uore. Kiyólla hoilé zibá force ki asé, Lebnanor force asé, tará endilla mani ki gorí óre Israel añárar uore hamla gorér de, Hizbullah group asé de yíanolla bóli, ótolla Hizbullah group ottu hátiyar félai diyé bóli hoiyóre Lebnanor zin force ókkol asé, tará Hizbullah group or uore aró saf de fán. Hizbullah group or manúic ókkol aró dóri félai fare fán. Dóri fella, illa Israele hamla gorér Lebnanor uore, ar Amerikaye tiañ foicá ókkol modot gorér Lebnanor force ókkolore, Hizbullah group ore disarm goríbolla. Étunor mazé onora zibá Naim Kasim asé báin, ibár torfóttu aijja giyé de time ot dhoóñr boyan de, ibár torfóttu hoiyé de, añára bilkul ki no goijjum, hátiyar no félaiyum. Hizbullah group or hotá óilde añára bilkul hátiyar no félaiyum. Añára ceasefire gorí baade añára ek fóñta de Israelor uore hamla no gorí, Israel añárar uore hamla gorér de, Lebnanor uore hamla gorér de, Israelor niyot thík nái. Israel ehón Lebnanor mazé báin kobza gorí félaiye, bout lamba zaga kobza gorí baade endilla wall ókkol tuli félar, mane border tuli félar, direct Lebnanor bútore zaga kobza gorí óre yá last soler de time or mazé báin Lebnanottún dhoóñr zaga elaka kobza gorí óre ehón border banai félar báin. Mane Israelor elakar mazé border banai óre Lebnanor zagare Israelor elakat golai félar. Toi báin, en time or mazé hás gorí óre Lebnanor zun public ókkol asé, tará beca beci support gorér Hizbullah group ore. Kiyólla hoilé Hizbullah group zibá asé, yar ageyó Hizbullah group e Lebnanor mazé Israele kobza gorí golil goi. Hizbullah group zibá asé báin, ibá boni baade Israelore zin kobza gorí dil de zaga asé Lebnanor elaka, illa Lebnanor zin officially government or force ókkol asé, tará Israelottún kobza gorí de zaga inore mari óre loi no fare báin. Kintu Hizbullah group zibá asé báin, e zaga inore mari óre wafes loi faijje. Ótolla bóli Lebnanor public ókkol zun asé, uno hoódde hondilla hoilé, zin ki asé force ókkol, decor force ókkol asé, ehón officially in óilde Amerikar de western country ar Israelor fundai gorér, ine añárar decore basai no faribo, añárar decore basai farar dóile, añárar Lebnanor zobinore basai farar dóile, Hizbullah group zibá asé, ibá basai faribo, ótolla bóli añára Hizbullah group ore sai de, añára Hizbullah group ore sai, añára bilkul Hizbullah group e disarm ówa, hátiyar félai diya hoiyé de añára bilkul support no gorí. Toi báin, hás gorí Lebnanor beci maincé, eddekottún beci maincé Hizbullah group ore support goré. Ziyán zori asé foijjonto Hizbullah group or manúic asé Lebnanor mazé ki asé, baki asé, Hizbullah group baki asé báin, asé foijjonto. Kintu Hizbullah group e mana goijjé, añára bilkul disarm no óiyum, añára hátiyar no félaiyum, en gorí báin Hizbullah group or torfóttu hoiyé. Toi báin, hás gorí zibá Hizbullah group asé, southern Lebanon elakar mazé ekka beca beci asé. E elakar mazé Lebanonor zin officially government force asé, tará hom. Toi báin, Lebanonor zin officially government force ókkol asé, tará báin ehón southern Lebanonor mazé beca beci deploy goríbolla bóli kucíc goré, mani e elakar mazé beca beci Lebanonor force ókkol di félaiye Hizbullah group or manúic ókkolore dóri félaibolla. Hizbullah group or manúic ókkol zun asé border ottu ekka fissá lari dibolla, Israelor border elakattún fissá lari diyóre Israelor border elakar mazé, ze elakar mazé Hizbullah group or beca beci manúic ókkol asé, ar e elakar mazé Hizbullah group or manúicore fissá lari di Israelor mani illa Lebanonor zin officially government or force ókkol asé, in dibolla bóli beca beci kucíc gorér báin, zin hísabe etolla bóli ore halot in dekíyore báin Hizbullah group or manúic ókkolore dóri félaibo, illa border elakar ekka táite no dibo, illa goríbolla kucíc gorér de tolla bóli ore, Naim Kasim zibá asé, ibár torfóttu boyan in diyé de báin, hás gorí ore. Toi Israelor support or mazé uwa, Amerikar de Israele zen hoó en goré de, hás gorí báin Arob decor mazé zendilla Saudi Arob, Dubai, Dubai mazé zendilla bacca ókkol Amerikar de Israele fundai goré, ehón zibá ki Prime Minister, President boinné de asé Lebanonor, illa giyé de bosór boinné de asé, íba yó báin Amerikar fundai goré de endilla, ótolla bóli Amerikar de Israele zendilla hoó, endilla gorí ore, Endilla Amerika de Israel e hoódde hondilla Hezbollah gurupor manúic zun asé un hátiyar félai di surrender ói zagói. Te endilla Lebanonor zin fous, army officially government asé, ítara hoódde Hezbollah gurup ziba asé, iba hátiyar félai di endilla tarala hono bec kom no, Amerika, Israel ar Lebanonor government hono bec kom no, ben tara bekkúne demand gorédde hondilla Hezbollah gurup hátiyar félai din. Kintu Hezbollah gurup hoódde añára public ola buli haz gorí, public e añára support gorí, añára hátiyar bilkul no félaiyum, añára Lebanonor zagare Israel e kobza goré, kobza gorá hoódde Lebanonor zaga ókkolore añára bilkul bordac no goijjum engori Hezbollah gurup or torfóttu mana goijjé saf gorí. Toi bái, onora diyan gorí fúno, onora ekkán beci zoruri hotá hoóir. Onora report ziyán dekór, yían ot, yían óilde Turkir ziyán military cargo jahaz bái crash óiye, yíanor babote bái. Turkir ziyán cargo jahaz military hátiyar ókkol añára de, endilla jahaz ziyán crash óiye bái, yían hontú aiyédde Azerbaijanottu aiyédde time or mazé crash ói giyé de. Ó ki no, hontú aiyédde Azerbaijanottu bái. Toi bái, onora report or uore 300 or mazé yían hoiyé, lama 300, lamar zin 300 asé, 400 asé, yían ki hoódde bái, endilla ek dhoilla. Ek dhoilla zendilla Turkir cargo jahaz, military cargo jahaz accident óiye, endilla giyé de bosór ziba Iranor president Ibrahim Raisi helicopter ó crash óiye. Kende? Azerbaijanottu aiyédde ere Ibrahim Raisi, Iranor president, ibar helicopter ó crash óiye. Aijja Turkir ekkán cargo jahaz ó Azerbaijanottu aiyédde ere crash ón. Ar Azerbaijanottu giyé de bosór Iranor giya ziba ki asé, president Ibrahim Raisi asé, ibar helicopter crash ón. Mane ki? Azerbaijan loi Israel loi ki taalluk asé niki? Noóile Israel or zin ducmon dec ókkol asé, inor cargo jahaz crash ón, ar president or helicopter crash ón, mane aró Azerbaijanottu aiyédde endilla crash óiye de bái duniya, duniya Azerbaijanottu aiyédde endilla crash óiye de. Toi bái mamla ki? Azerbaijan loi ere Israel e ki rishta asé? Ki relation asé? Ki dosti asé? Ín Azerbaijane gorór fán lager bái, hás gorí. Azerbaijanor babote Irane beca beci kúlasa ókkol goijjé. Toi bái, inor babote uggwá special video banaiyum. Azerbaijan loiyóre Israel loiyóre ki dosti asé, ín loi dar zin Ibrahim Raisi plane crash óiye, inor babote zin kúlasa óiye, inor babote uggwá special alok gorí, incállah kucíc gorí video banaibálla bóli. Onora saf gorí buzí zaiba ki Azerbaijan ziyán asé, yían bái Israel edde Amerikar sobse dhoóñr fundai goré de decor bútore Azerbaijan. Sobse dhoóñr fundai goré de. Arob dec asé de bái, Arob dece ki fundai goré? Arob decottún bare ebbe uore zai fundai goré de óilde Azerbaijan. Onora aijja saf gorí yián demak raikko, Azerbaijan óilde Israel edde Amerikar sobse dhoóñr fundai goré de. Amerika edde Israel fundai de dec óilde, házir dec kengori hoiyum? Azerbaijanor ziba ki asé ehón, president asé ite. Toi bái, házir arek video te aijjar hóbor de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora video share gorí support gorí zaiba fottí ek bái, bec kom óile comment ot hoiba. Aijjar hóbor de. Assalamu alaikum.